Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli lero pa 10 Juni mchaka cha 2025, mwezi umene uli wovuta kwambiri, mwezi umene Malawi yaluza anthu ochuluka, mwezi umene ambiri ali ndi mafunso angakhale mayankho yake sabwera molondola, koma ayi ndithu zinafika poti ena kuvomereza kuti taluza, koma ena mpaka lero sanavomereze. Izi nimene zimakhalira, koma mtsiku la lero tufuna tikambiranepo zinthu ziwiri zitatu zimene zikuonetsa kuti ngati boma ili ingagwe. Izi ndi zina mwa zifukwa zake zopangisa kuti boma imeneyi igwe. Chinthu choyambirira chimene chili pa listi kuti boma ili ikhonza osaphula kanthu mu zisankho zimene zikubwerazi pa 16 September 2025 yemwe uno ndi nkhani yokhudzana ndi ndege, kugwa kwa ndege kumeneku kumene inagwa ndipo anthu okwana 9 anamwalira, kuphatikizapo vice president wa dziko lino amene ankatchedwa kuti Chilima. Chilima ndi munthu amene anayamba ndale modabwitsa, mmene anali active mu ndale zinali zinthu zina zake anthu ambiri sangathe kuzimvetsa kuti zinakhala bwanji. Mmene analili active anakwanisa kupanga convince achinyamata kuti akwanise kuthamanga nawo mu ndale, pamene amazafika kuti uwatsekula chipani chake chotchedwa UTM. Ambiri amene ali achinyamata anakwanisa kutsekuka maso nena kuti yayi ife tilinakonso kuthekera ngati achinyamata kupanga nawo ndale zimenezi. Sizikutengera kuti ukalambe kaye ayi. Kupatula apo analinso munthu mmodzi woti akafika pa msonkhano malankhulidwe yake amapasa confidence kunena kuti Malawi tili ndi munthu woti tikhonza kumudalira, tikhonza kuyenda naye limodzi mu njira zosiyanasiyana mpaka kufika poti zinthu zili bwino. Angakhale anazakhumudwitsapo anthu potengera ndi nkhani imene inadzavuta yokhudzana ndi corruption, komabe ambiri sanataye hope kwa mkulu ameneyi. Chinthu china chimene bomali likhonza kuluza nazo zisankho ndi chokhudzana ndi ndege yomweyo, koma pa nkhani ya black box. Aboma anazabwera poyera, makamaka ndikakumbukira panali pa Times TV ndikuzalankhula live, komanso pa MBC analankhula live kunena kuti ayi makamaka amene anali mkuluyu Minister of Information Moses Kunkuyu ndikunena kuti ife tatolera zonse zimene zinachitika ku Chikangawa, ndipo tikunena pano tasungira ndithu black box ili malo asefu yasungidwa. Information imene yoyo ndi information yoti ikubweretsa mafunso ochuluka, chifukwa pakali pano akafunsidwanso kuti kodi munkati black box mwasunga ili kuti, yankho si kumabwera mmene ndi funso yabwerera, zomwe zikusonyeza kuti pena pake sipali bwino. Chinthu chinanso chimene chili chovuta kwambiri nkumati kodi chabwino shugayo ndodula, koma nanga kusoweranji shuga wote wakonzedwa Malawi momwe muno. Tili ndi Irovo Company komanso tili ndi Salima, kodi shugayo akusoweranji? Ichi ndi chinanso mwachifukwa choti chikhonza kupangisa kuti MCP isaduse mu zisankho za pa 16 September 2025. Chinanso mwazifukwa zina zimene zilipo ndi nkhani ya mapassport. Mapassport akungoyimisidwa anyhow, pezeka kuti boma yayimitsa kukonza mapassport, kenako iya yayambiranso aboma yayima kukonza mapassport, anthu mapezeka kuti akugona ku immigration, kulephera kuti ayende m'mayiko osiyanasiyana akapange mabizinesi yawo monga amene amapangira nthawi zonse, kamba kuti boma sikukwanitsa kupanga print mapassport.
contract yatha ya uyu abwera wina, koma still same WhatsApp group. Palibe chimene chili cholongosoka chimene Amalawi ambiri akufuna atamaona kuti chidzichitika kapena kuti adzichimva nkhani ya immigration. Ndikunena pano kuti tipite ku immigration tikapeza kuti kwakhomeratu kwadzaza osati masewera, koma kuti utuluke ndi passport iyo pokhapokha ukuyenera kuvomereza kuti uduse njira zachidule mcholinga kuti utuluke nayo passport. Si chinthu chophwekanso panopa pa Malawi kupeza passport, ukhonza kutha ndithu chaka passport yako isanatuluke. Zomwe zili zomvetsa chisoni kwambiri, ndipo zimenezi ndizokwanira kuti boma la MCP izaluze zisankho mu September mu pa 16 mchaka chomwe chino. Chinthu chinanso chimene chingapangise kuti boma imeneyi ivutike pa nkhani ya kusogola kapena kuti kupambana zisankho za pa 16 pamenepa, ndi nkhani yokhudzana ndi mkulu wina wa ku Nigeria amene anapeza passport, diplomatic passport yakuno ku Malawi nkupita ku America. Chonsecho mkuluyo nkuti ku Americako anambana kale kamba kupezeka kuti ndi olakwa pa zinthu zina ndi zina, ndipo samaloledwa kupezeka mdzikolo, koma kamba kuti anapezeka ndi diplomatic passport anakwanisa kudutsa mpakana kukafikanso ku America. Kuja anagwidwa monga munthu oti ndozunguza wa njira zake, ndipo umboni unapezeka kuti iyeyu anapita mu trip yogwirizana limodzi ndi timu ya president. Mena president amati akupita ku America, iyenso anali nawo mgululo, ndipo anapita limodzi ndi ya president kukapanga nawo zakezo ngati kuti ndi mmodzi ogwira ntchito mboma mu dziko lino la Malawi. Chonsecho ayi inali chabe corruption. Ndikunena pano mdziko la America inatulusa kale chikalata chosonyeza kuti Amalawi sakuloledwa kupasidwa visa yopita ku America, ndipo chikalatacho chinatuluka mwezi omwe uno. Komanso mwezi watha omwewu pali anthu okwana 7 amene amafuna kutuluka kupita ku America mu dzina la boma analetsedwanso sanapasidwe visa. Nkhani yake ndi yomweyo. Si okhawo, mwezi watha omwewu kuli anthu enanso amene analetsedwa kuti apite ku America visa sanapasidwe. Nkhani yake ndi yomweyo. To America asikufunanso Malawi aliyense akhale ndi visa yolowera mu dziko la America pokhapokha ngati akufuna kutuluka, ameneyo ali free kutuluka. Zomwe zili zinzovuta kwambiri. Ndekuti muone izi ndi zinthu zimene anthu ena amapangira, amapezera ndalama, anawo amaphunzira maiko akunja, moti apa zikhoza kuwavuta tsopano kamba kuti boma inapanga zopoyira kufuna kudya ndalama zochuluka mwa madobadoba aku Nigeria. Mapeto ake anaononga nazo zinthu. Komanso palinso china chimene mukuyenera kudziwa, kuti boma ili ikupanga nzopoyira, ndipo zimenezi ndi chinanso mwachifukwa choti chikhonza kuwalepheretsa iwo kudzadusa pa zisankho za pa 16 September mchaka chino. Iyo ndiye nkhani ya forex. Panopa tikafuna kugula katundu kunja, tikafuna kulipira ma website athu, tikuyenera kumulipira munthu wina wake amene ali kale kunja, ndi cholinga choti atipatse ndalama yakunjayo kutigulira katundu ife kuno kuti mulipire makwacha. Ndiye tikumatchajidwa modula kwambiri. Panopa sizingatheke kugwisa ntchito kadi ya Standard Bank kuti mugule katundu ku China, America, dziko lina lilonse, even South Africa pomwepa simungagule. Pokhapokha mukhale ndi nzanu amene ali kumeneko, nzanuyo akugulireni inu kunoko mulipire makwacha. Zomwe zili zinzovuta kwambiri. Boma yakanika kupanga settle down issue ya forex. Forex yavutiratu mpaka na leo lino kuchokera mu 2020. Zomwe zikusonyeza kuti apa palibe phindu, ndipo tipitizabe kulira. Ndipo ngati alipo wina amene akunena kuti ayi ndizotheka kugula katundu kuchoka mdziko la kunja pogwisa ntchito mabanki akwathu kuno,
abweretse umboni wake kudzera mu comment section. Ndipo tisanapitirize zambiri, kumbukirani kupanga subscribe kuti zambiri samakuponyeni, pakuti ine ndifunika kuti uthengawo udzikufikirani, ndipo kuti ukufikireni mukuyenera kupanga subscribe kuti zambiri samakuponyeni pamene tikubwera ndi nkhani zosiyana-siyana. So pakali pano tiyeni tione nawo issue imene inali mkatikati dzulo, imene ambiri ankati Professor Arthur Peter Wamutharika akhala kubwera koma sanabwere. Kodi chimene walepherera kubwera ndi chiyani? Fukatima tinawuzidwa kuti ikamati 1:30 akhala kufika pa airport ya Chileka, koma izi sizinachitike. Kodi chimene chapangisa ndi chiyani? Chabwino, ambiri akukanikabe kufotokoza momveka bwino, koma potenga ndi maripoti amene tapeza unena kuti Professor Arthur Peter Wamutharika dzulo sanakwanise kutera kuchokera Johannesburg kufika kuno ku Malawi, kamba kuti akadalibe busy kukambirana ma business osiyana-siyana, monga mudziwira kuti mkulu uja ali ku opposition, ndipo akuyenera kukhala ndi ma sponsor okwanira pamene kampeni ikubwera adzakwanise kupanga kampeni moyenerera mopanda njengunje. Izi zimafunika support, zimafunika ndalama, zimafunika ndithu anthu ena ake kukuthandizira, ndipo mkulu uyu ndi zimene akuyendesa pakali pano. Maripoti amene tapeza ndi amenewo, koma zoti akudwala ife sitikudziwa, mungatiuze ndinu. Ndipo mwatsiku la lero ndikusiyireni pompa pamene ndibwerenso ndi nkhani ina yomwe ili mkamwa pakali pano, pamene ena akukumana kuchikangawa kukakumbukira mtsiku la lero, tsiku limene anamwalira Vice President Chilima, pamenenso ena ali kunsipe kumene kuli kunchewu, komwe akukumbukiranso mwambo omwewo kuti pa 10 June mchaka cha 2024 ndi tsiku limene anamwalira Vice President wa dziko lino la Malawi, ndipo imfa yake inali yodabwisa komanso yomvetsa chisoni. Khalani pomwepo pamene tikubwera ndi maprogramu ena. Ine wanu Club Shunta, I'll be back soon. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.